Dempièi 26 ans, lis espectacles de carrièra, siá fixes, siá en intervencion d'ambulatòri, son l'especialitat de la companhia Dinamogène basada a Nimes. Uèi, tocat dins plen per la pandemia, l'activitat es en baissa. Ne podètz jutjar. En 2020, 72% de representacions fuguèron annulladas, siá 41 sus 58 previstas. Pasmens, dins aquel contèxte desfavorable, lo batèu colèt pas. Lo confinament impausat aguèt l'avantatge de liberar mai de temps per la concepcion de novèlas maquinas. Doas d'entre elas an amai agut lo privilègi d'èstre inauguradas dins li carrièras de Nimes. Avèm rescontrat Pèire Pélissier, Gregòri de Martineau e Pepe Martinez dins li talhièrs de Dinamogène. En mai d'aquò, aquel periòde fuguèt propici a la creacion d'una cadena YouTube. Encoratjant per l'avenidor. Tocat, mas pas colat. Après un rampèu de l'istoric e de la concepcion de ses espectacles, avèm poscut faire lo punt sus li dificultats dau moment, mas tanben sus ses espèrs de poder reviure de l'endeman melhor. Sèm especialistas de faire de maquinas musicalas. L'istòria d'aqueste moviment e ambe aqueste costum es l'istòria de la lutte ouvrière. C'est la lutte ouvrière et tout le passif qu'il y a eu dans les années, dans le début du XXe siècle, et le combat de cette énergie ouvrière, de cette convivialité, des luttes, du rapport du prolétariat, enfin tout ce qu'il y avait avec un embellé entre un peu de communisme, les phalanstères, l'intelligence du mouvement, l'intelligence, cette intelligence populaire, comme on disait, du beau geste, qui peut être maintenant dans l'artisanat, tout ceci, et on le met en scène et on le fantasme un peu dans cet univers un peu désuet, un mélange entre les temps modernes de Chaplin, l'absurdité d'un Tati, par exemple. Alara avèm doas pistas, ambe la calha, el trabalh dins la calha, ambe las maquinas coma la cembalo-bilhet, la Rastafari, que fasèm de passatges musicals ambe un estilo musical. Alors, aqueste depende del estilo musical que volèm far e ambe de la structura de la maquina, coma visualament, al visu, coma se vede. E la segonda part son los fixos, espectacle ambe un public que va se séder per vedere tot aquò, ambe la mesma construccion de boîte à musique, avèm un trabalh un pauc mai profond del jogar e de la construccion de los personatges e de la musica. Avèm ja Renovacion Façade, Opi, la Torpedo Swing. Les établissements Dinamogène sont très contents et fiers de vous présenter la troisième machine mobile à musique qui a été fabriquée dans nos ateliers en octobre 1930. 1930. C'est pas la peine de répéter ce que je dis. La Torpedo Swing. Là-bas. Allez, levez vos fesses, y a plus rien à voir. Le ciné-concert mécanique. A la debuta es tot parièr, avèm lo volant a inercia, avèm un velò per l'energia musculara, bon, fasiam un pauc de bicicleta, e per entrenar tota l'energia de la musica. La mecanica, en fach, tot es simple, mas l'addicion de tot aqueste simple fa una maquina un pauc complicada. Una boîte à musique grande, aquí, a un velò, fasèm l'energia musculara que fa tot girar aquí. E dempuèi avèm un arbre à cames, es artisanal, coma se ditz. E aquí avèm la programacion per Fa coma un ordinator. 0 o 1, 0, 1, 0, 1. E fasèm la programacion. Es un pauc complicat perque amb aqueste confinament es impossible per uèi e per nosautres, perque avèm un trabalh amb lo contacte amb las gents dins la carrièra. Al trabalh a l'atelièr e fasèm des maquinas. Avèm fach tres maquinas durant lo confinament. La primièra es pas tròp sortit, es lo rotocloche, qui, coma son nom lo fa, es una maquina ambe la campana. Es per una persona. Avèm quatre sonoritats, quatre musicas. Bonjour Titine, la musica de Charlie Chaplin, Bella Ciao, Lo temps des cerises, L'herbe tendre. E es tot com una sonoritat doça, très doça. E une petite machine, vraiment. Una segonda que es aquel, lo rastaferralh. Lo rastaferralh es un mecanisme qu'avèm fach ambe una vièlha betonièra. Alors, i a tot lo sistèma de giriadís, de mouvement rond, e Parce qu'on avait le nom, le rastaferralh, pour nous c'était une évidence. Et après, c'est l'esthétique. E la grande maquina, lo chef-d'œuvre, lo comptoir modèste, que sèm al trabalh ara sus, après anticipar l'esquit del confinament. Esperem en avril, normalament, si tot los vaccinacions son bons. E ambe l'equipa artistica que se ambe el trabalh, la discussion que volèm far, se vede, i a tota una question de la revolucion e del contèxt actual ambe l'impossibilitat d'èstre al trabalh per la cultura e aquesta paròla es, sèm essencial o pas? Alors, aquesta es la maquina ambe l'electricitat, alors avèm un ritme completament controlat, e alors tot aquò se plegat e entra dins la remòrca. E possiam andar sus una plaça de vilatge, o de totes les parts, e se desplegat, e avèm tot aqueste espectacle ambe un disc gigante, aquí que se pòt jogar, la ritmica, la guitarra e ambe la bassa, aquí les campanes, una vièla aquí, artesanala, un contròl de las campanas aquí per far un pauc de musica, e tot lo jòc dels comedians. Sarem dos comedians e un tecnician. Quand on part en tournée, on part à trois, quatre, des fois que à deux. Il y a toujours deux minimum, hein, bon. Lo temps per la construccion de una cò coma aquò. Ara sèm aproximadament a 3 meses. 3, 4 meses, perque i a una primièra part que es la construccion totalament com aquesta, la forma, la structura e la transformacion de la remòrca. E per aver la vision. Dempuèi, avèm la structura musica, devèm prendre una decision de qué va far la musica, Una gròssa caissa, cembala, tom, lo clavier, que fasèm tot aquò? Il sistèma electric que pòt se controlar ambe aquest. Donc, tot devèm se far a man. Quatre, e que sèm ara, es la part musica. Ambe Pepe Martinez que va a metre las vissas supra le disc. C'est pas compliqué. Il y a donc plusieurs pistes, cercles concentriques, chacune étant affectée à une note du clavier. Là, le cercle du fa dièse, là, celui du si bémol. Ensuite, on divise le disque 360 degrés en fonction du nombre de mesures. Par exemple, là-dessus, ça tourne en huit mesures. Donc, pour du quatre temps, on aura un espacement de 11 degrés 25 entre deux noirs. À l'aide du rapporteur, je trace sur le disque et après, je plante les vis au bon endroit. De même que sur un tepaz, on soulève le bras pour ôter le disque. La synchronisation rythmique se fait à l'aide d'un titoulet correctement positionné à l'envers de la galette de bois. En procédant de la sorte, le jeu mécanique se récupère impeccablement et la mélodie colle au tempo avec une virtuosité pleine de justesse. C'est pas compliqué. Las percussions. Il y a la sono, voilà. Tous les slogans, c'était juste pour une vignette sur YouTube, hein. Après, ça y sera pas dans le spectacle, hein. Enfin, c'est pas prévu. Normalement, non. Les essais sont concluants. Bravo. Et de cette machine, c'est spectacle fixe et la création est prévue pour le printemps 2022. Donc il y a plein de petites choses nouvelles qui n'ont quasiment jamais joué. Enfin, ça a très, très peu joué. Mon fils, t'as déjà 60 ans. Ta vieille maman sucre les fraises. On ne veut plus de trapèze. À toi de travailler, il serait temps. Moi, je veux jouer de l'hélico. Pom, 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 pom. Le rotocloche, on l'a sorti deux fois l'année dernière, et le Rastafari, on a juste fait le test pour le 31 décembre, et puis c'est tout. Donc ça, c'est tout neuf, c'est prêt à jouer. Dès qu'on aura les autorisations, dès qu'il y aura des organisateurs qui diront : « Mais c'est bon, nous on est d'accord pour vous faire venir. » Voilà, habituellement, des trucs comme le, si ça repart comme avant, le Rastafari, on le sortira, je sais pas, 20 fois dans l'année, quoi. Mais là, c'est zéro, hein.